kacau. Hey. Tayar bocor guys. Ini ada paku, tidak nampak. Saya coba buka dulu nih tayar. Dia slow leak. Tayar masih oke lagi nih. Sudah 2 tahun lebih. Tayar belakang lah. Handbrake sudah buka. Di depan saya sudah cok. Di depan saya cok. Jadi buka dulu nih sebelum kita cek. Kalau tidak dapat pakai tangan, gunakan cheated bulb. Sekarang sudah naik, boleh buka. Boleh buat inspection juga orang punya brake ataupun arm dia di belakang nih. Jarang-jarang kita buka absorber, bushing, spring. Guys, saya sudah buat inspection. Sudah bersihkan tayar nih. Jadi ada macam 1, 2, 3 poin saya jumpa. Oke, ini yang jadi isu lah. Kalau nampak dia ada berbuih sekarang nih. Jadi ini yang buatkan atau slow leak. Ini sabun lah. Dia berbuih. Oke. Ini yang menyebabkan bocor. Perlu di repair, dibaiki. Oke guys, kita repair yang itu. Alright guys, saya pindah ke sini lebih selesa, tidak panas. Oke, ini yang bocor tadi yang kita mau bikin. Ini bocor dia. Jadi tidak perlu runding sudah nih. Kalau dulu saya pernah simpan sealant, ini kali saya mau coba yang ini. Tire repackage. Oke, ini dia. Ada rima tools, ini 2, dan untuk insert dia. Ini solid steel. Saya tidak tahu ini bukan stainless steel lah, tapi saya rasa dia solid steel lah. Ini dia macam chrome saja. Ada cutter, ada 2 jenis spare untuk tuh insert tayar. Ada 2 jenis rima. Ini Allen key untuk buka ganti ya ini. Dan juga
ada 4 pieces of tire repair punya tuh, 5 strip. Jadi ini saya coba panaskan dulu, maksud saya jemur dia supaya lebih senang kita masukkan nanti. Kita simpan dia di sini supaya dia panas, jadi dia sticky dan lebih senang dimasukkan lah. Insert nih reamer untuk melebarkan punya tayar. Dia sepatutnya senang masuk dan keluar macam itu. Baru ambil satu, masukkan di tengah-tengah. Tengok dia sudah, ini betul-betul sticky. Jadi saya jemur sekejap saja, dia sudah melekat betul. Masukkan. Sekarang lebih senang saya simpan di tengah-tengah. Kita buat begini. Ini masukkan. Masuk sudah begini, cabut. Ini hasil dia. Saya rasa saya boleh simpan lebih dalam lagi tadi, tapi tidak apa, saya rasa ini cukup sudah nih. Oke, ini kita trim lah sedikit ujung dia. Nanti dia mengganggu tayar punya tuh, bunyi pula. Kita trim lah. Oke guys, ini tire kit saya tadi. Saya sudah susun balik dan akan disimpan dalam kereta sebagai emergency kit. Kalau kereta punya emergency kit, dia tidak bagi semua benda nih. Dia cuma bagi yang basic untuk buka tayar saja, ataupun dan set tools kalau ada. Tapi pembuka tayar dan jack lah dia bagi dalam setiap kereta. Jadi ini kalau kamu repair sendiri, kamu boleh pakai ini, tapi ini tidak essential sangat lah. Tapi bagus dia ada, sebab dia kecil saja dan kamu boleh repair di side. Ini gunakan ini
portable pump apa nih yang 12 volts punya, yang boleh cucuk daripada tuh cigarette punya cigarette lighter punya tuh hole itu jack, dia punya jack. Jadi supply dari situ ataupun guna direct dari bateri, boleh klip terus pergi bateri. Pump begitu, pump tayar yang begitu, dan sealant pun penting. Jadi sealant, tayar sealant yang spray itu. Jadi itu 3 kit kamu boleh simpan dalam kereta. Sebab kalau sealant itu kamu malas mau repair sendiri, dia punya leak pun tidak begitu teruk. Kamu kasih masuk tuh sealant, pump balik, boleh jalan pergi workshop. Kalau ini teruk betul, kamu terpaksa repair di situ. Kamu buka boleh pasang, boleh pump balik. Jadi mana-mana pun lebih itulah. Tapi ini terpaksa banyak kerja sedikit lah. Kalau sealant kamu seal dia sekejap, kasih masuk tuh sealant dalam tuh tayar, pump, boleh jalan sudah. Oke guys, sudah isi pressure angin di dalam. Kita tengok ada bocor lagi ke tidak. Saya rasa tiada, sudah bocor.